Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua ntxiv dua na. Tau ntev ntev los lawm tsis tau tuaj ntsib peb saum huab cua lawm, hnub no tau ntsib peb saum huab cua ntxiv dua. Ces hnub no yuav tuaj mus ua zog na. Thaum no tuaj txog ntawm hav teb no lawm na. Thaum no tuaj txog ntawm hav teb no ces tseem kwv lub mais luaj teb tuaj tso rau ntawm no li nej pom no na. Lub mais nyob ntawm no na. Lub mais kuv tso av no na. Kuv yuav tuaj Nyab Laj zog luaj cov xub kas fes no no na. Txom txom nyem li, tsis muaj teb kas fes li, tuaj Nyab Laj zog luaj xwb na. Ntau kawg nkaus li, luaj cov kas fes mos ntawm no los rau ntawm no, los nram no na. Tam sim no ces yog 6 moos ntau lawm, 6 moos txhais na. Hnub pib tawm ci nplas puag tid tuaj ces maiv thaij tsis zoo na. Cov teb no ntau kawg li. Nyab Laj kom hais tias tsawg tsawg me xwb ces luaj tav su ces tag los no, tiam sis ntau heev li na. Puag tom no, li nej pom puag tom no lawm na. Cov paj nroj, cov paj nrhab koob no tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Kas fes luaj no lawm, kas fes nyuam qhuav cog tau ib xyoos na. Yog txog lub sij hawm ntuj niag ntawm no ces cov kas fes no tau ib xyoos lawm, tam sim no kuj loj lawm thiab na. Tsis yog kuv cov na, yog Nyab Laj cov xwb na. Txom txom nyem li yus tsis tau muaj nyiaj ua cog tej txiv ntoo no ces yus ua Nyab Laj zog luaj xwb na. Fab kawg li thiab na. Qhov fab ces fab tsis heev tiam sis muaj ib co tsev nyob rau pem toj no thiab na. Ntawm no ces yog teb chaws Nyab Laj qab teb, kuj muaj tej pov roob nyob tau kho siab kawg thiab na. Ntawm no ces yog txiv ntoo na. Cov loj loj kws nej pom nyob rau tom no ne ces yog kas fes loj na. Cov tom no ces twb tau kaum ntau xyoo lawm na. Xiam hnub no ces ib leeg tuaj luaj no xwb ntshe yuav sab kawg thiab ntshe kub kawg nkaus li lawm. Txawm li cas los txom txom nyem tsis muaj nyiaj siv thiab ces tuaj Nyab Laj zog li no lawm. Lub hnub ci nplas li nej pom tim no na, hnub ua ces điện thoại ntsia tsis tau hnub li na. Qhov no yog điện thoại kuaib xwb na. Ib tsoom phooj ywg na, yog tias kuv thaij tsis tau zoo los thov nej zam lub txim na, lam saib na. Thaum nej pom kuv zaj video no lawm nej ho pab kuv đăng ký thiab pab kuv sub, pab kuv like, pab kuv chia sẻ na. Nroj hais txog qhov nroj fab ces fab tsis heev thiab tiam sis kuv luaj tsis heev ces ntshe tej zaum luaj ib hnub li luaj tsis tag li na. Puag tom no lawm na. Rau qhov kuv tsis rub los, kuv rub los ces nws yuav ntsia tsis tseev thiab dub dub lawm na. Rau qhov xov tooj thaij tsis zoo li ces dub dub li na. Pem cov kws nej pom nyob rau pem no ne ces yog peb lub tsev, peb yog kwv tij Hmoob ua tsev rau pem no na. Cov roob ntoo dub vog nej pom nyob saum no ne ces yog diu. Coj peb mus saib muaj ib tsob txhuv ntuj qus nyob rau ntawm no kuj liab zoo nkauj kawg nkaus li, ib yam nkaus li kws tsob nkaj zuam zas mov na. Tsob ntawm no yog txhuv ntuj qus xwb na. Tam no tuaj txog hav teb ntev zog lawm. Tuaj txog hav teb ntev zog lawm, Nyab Laj tias kom tuaj ntxov ntxov ces luaj tshav thiaj tsis kub no. Tiam sis thaum no tuaj txog ntev ntev lawm, tuaj txog ntev ntev lawm, Nyab Laj tsis tau pom tuaj thiab ces muab zib daum thaij li no rau sawv daws tau saib. Peb teb chaws Nyab Laj qab teb saib zoo li cas no. Cov tiaj ces kuj tiaj, tiam sis cov ntxhab ces kuj ntxhab ntxhab li na. Tam no ces tiaj tiaj lawm, tiaj tiaj na. Sij hawm no ces Nyab Laj tsis tau tuaj thiab ces laj tos tseem ntxov, tiam sis ntshai ib pliag tshav kub ces luaj tsis taus li. Rau qhov hnub ces twb ci nplas li nej pom ntawm no, hnub twb ci ib kab dawb dawb tsis ua ntawm lub meej li nej pom no na. Ib tsoom phooj ywg nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb no ces sij hawm no ces ua tsis muaj dab tsi ua lawm ces mus ua Nyab Laj zog luaj tej nyuag xub txiv ntoo no xwb na. Tej xub txiv ntoo no ces nyuam qhuav cog na, cov no ces thiaj zoo luaj, tiam sis cov nyob rau cov loj loj kws nej pom nyob rau tom no, cov txiv ntoo loj loj tom no ces hauv xub kuj fab thiab tab sis tsis zoo luaj li cov mos no na. Ces kab feb mas no ces thiaj zoo luaj na. Nws cov nroj siab thiab tiam sis yog kab feb me me no ces yus luaj no ces thiaj li zoo luaj na. Ib tsoom phooj ywg, Nyab Laj kab feb no ces zoo heev na. Ntsuab xiab li nej pom ntawm no xwb na, nyuam qhuav cog twb tsis tau tau ib lub xyoo heev thiab, tiam sis thaum no kuj tawg paj thiab yuav pib txi txiv lawm na. Tawg paj li nej pom nyob rau hauv no, tawg paj nyob hauv no na. Pib tawg paj lawm, cov no tsis tau los ib xyoos, txog lub caij ntuj nag hli 4 ntawm no, hli 4 hli 5 ntawm no ces thiaj yuav tau ib lub xyoos na. Hli 6 na, tsis hli 4 hli 5 na, hli 6 thiaj cog xwb na. Tam no ces sij hawm no tshav kub kawg lawm thiab, tshav kuj pib kub tuaj lawm, tiam sis ces tsis pom Nyab Laj tuaj li lawm. Tsis pom Nyab Laj tuaj li ces laj tos dhau, tshav kuj kub lawm thiab. Qhov no Nyab Laj tias kuv luaj ces nyaj ob sij tag los no na, tiam sis kuv ntseeg tias tej zaum ob sij kuv luaj tsis tau tag cov no na, vim ntau heev li na, tsis tsawg na. Puag tom txoos xyoob, kws nej pom muaj ib tsab xyoob nyob rau puag tom no puag tod na. Qhov no ces yeej ntau heev li na. Tsoom kwv me kwv tij phooj ywg, lub sij hawm no ces yuav txog lub caij ntuj nag ces me kab noog yog quaj zom zaws pem tej toj roob ua tau kho siab khuav xwb. Tej me paj nroj no los kuj tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Tej me paj nroj paj nrhab koob no ces kuj tawg tau dawb vog. Ib yam li kuv nco dhau yav tag los li ces nyob rau teb chaws Nyab Laj yav qaum teb, ces cov paj no tawg ib yam nkaus li cov paj kws cej na. Cov paj nrhab koob no kuj tawg tau zoo nkauj kawg tiam sis ib tsam thiab ces ntshai tej zaum yog kuv luaj teb no ces ntshai khaub ris yuav los nrhab xwb na ib tsoom me phooj ywg. Rau qhov nrhab ces twb siav siav lawm na, ib co pib tawg ib co nplooj, ib co paj dawb dawb li nej pom no, ib co ces nws pib siav siav, nws pib ua nrhab laus lawm no ces ntshai ib tsam yuav los khaub ris xwb ntag na ib tsoom me phooj ywg. Tej nyuag paj nroj nrhab koob no ces tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej saib tawg tau zoo nkauj dawb paug li nej pom no xwb na. Tej me peb nrab nrab koob no ces tag zoo nkauj heev li lawm. Tam no muab hais los cov paj nroj no kuj zoo thaij nkauj kawg thiab na. Lawv cov neeg, lawv cov kws nyiam nyiam thaij nkauj no ces zoo thaij nkauj kawg na. Paj nroj, paj nrab koob tag tau dawb pes vog zoo nkauj heev li lawm. Ces sij hawm no ces ntshe kuv los coj peb saib li no xwb lawm. Kuv los coj peb saib li no xwb, rau qhov no ces lub sij hawm no tsis ua hauj lwm li ces muaj yoov ceg ntev, sis peb Hmoob tias yoov qaib no tom neeg dhau lawm no ces ntshe kuv los thaij li no rau peb saib xwb. Kuv lub maiv nyob rau ntawm no na, kuv lub maiv nyob rau ntawm no no ces ib pliag lawm kuv yuav luaj cov hiav teb ntawm no na. Rab ntaj nyob rau ntawm no, ntaj lossis rab txuas luaj teb nyob, rab ntaj luaj teb nyob ntawm no na, dhau rau ntawm maiv lawm. Sij hawm no ces kuv coj peb los saib li no thiab na ib tsoom phooj ywg na. Yog nej leej twg pom kuv zaj no ces thov nej pab kuv đăng ký rau kuv thiab. Ok, kuv los ntsib peb li no thiab na.